borong nga ngam sung no sanam chungo je nijini bagay shak ni bagay bacha di nang shak ni bagay bacha ya hanggang kengke nang je musung mani nang je khaina musung mani abo nang khaimanglak nang shomoyo buino na onek saimano nang hai jaya khaitongkha amte khaya jaya khaitongkha sanai borok sanai no nang nijini bagay nang stand na harmang khangke nang nijini rights ni bagay nang a boundary no par khaimang khangke abo belai no nin bagay kahamang nai te nang je musung mani nang fulfill khaimanai so as I ang onek struggle face khaigya ang onek buyano saga amte industry ta thani nang onek hamya lama wo thang tonggo amte hinik onek okra chakrang thun ani friends singthun onek jon sanai tongkha but ang abono khnaya boi abono khunju kaya boi ang nijini bagay shak bacha boi ang audition reikha ang audition tiki phaikya abani bagay belai kotorkok kya anga nijino ba ang hambaya farnamu chungu je angani bagay stand na haka